de sa tzitadi de Casteddu e de dogni atru logu de sa Sardigna depit essi scarescia a marolla o po fortza de giovinotus di oi. E no balla missionau. Tocat a arremangari E conta sa genti sa storia de sa genti cun unu contu lebiu, unu pagu spassiosu, chi fatzat benni a conca su traballu de dogna dì de chini si ndi mandat sa vida. E aici oi sa storia, su contu, est cussu de is piscadoris de Santa Ilia, de Santa Igia. E crasi su contu at essi Cras at essi, cras at essi un'atru, si calincunu at a tenni gana ancora de ddu contai, però immoi non si podit scimingiai. Tocai, totus cun nosus, aio, a su stani, a su stani! Tribuliccione e cammaredda, sa camba e sa sparedda chi rimane signore. Bella zappulare in chiasciu, eh. E si che aici ci pongo su volontaire. Ah, serrapu serrandi chistionai a cras. Immoi mi nci torru a domu, però prima Prima m'acabu 'e sburiai custu tziccheddu 'e binu, maraffa che sa manu 'e Deus. Nah! Malaria! Oh! Saludi mesu laccheddu! Saludi Malaria, ita che t'arrezza? Eh, a marolla mi tocat a bistiri. A chini pighit su sida a tui puru. Ah! O imbriagu? Eh! Cumenti andat oi? Ah, Chirina, su dinai a paliai. Mesia mesia. Sempri is proprius dus soddus, giustu giustu po ndi scabulli sa cosa 'e papai e candu ci bessit una bottigliedda. Ah, eh. E tres arrialis po unu scialandroni ande muddicheddu. E immoi bogamindi cussu puru. Imba, tropu logu. Eh no, est giai ora. Eia, bai. Tocat de andai. Oh! Ariosu eh! Ariosu, ariosu, paulosu e muccosu. Bella zappula resposta. Tocca tocca m'acabu arregolli su strexu prima chi scurighiri e mi nci torru a domu. Ah, a mei a su notti mi praxit a nc'essi deu, deu. E già nci mancu totu sa dì e ndi at a bolli. E poi De candu mi seu coiau acabau de bessiri a piscai, mi seu postu a bendi, aici potzu castiai a mulleri mia, custas feminas, sa cosa si firai, comenti ti furrias, ti frigant. No isciu, no isciu totu su scioru, s'eleganza de certas mulleris chi connosciu deu, senza fai nomini. Est a biri s'eleganza, su scioru, a ungas pintadas, a murrus pintaus, dogna tanti andat s'estetista a fai su machinaggiu a faci, a pellicia, senza contai is maridus, carenatzus di oru, s'aneddu a casciolu, totu beni scerpau, boh! Apu nau chi a bufai dus grifonis una s'allupat! Gi mi parit unu colera. Oh. Oi oi oi. Doxi domus de arretza. Non ndi potzu prus. Beh, mancu male chi oi at ghetau beni. Saludi Valària! E ma ita ghetau, unu brucule! E dd'as fatu, non bessis mai su lunis! Apu biu sa dì bella! Boh, mi ant nau chi su lunis donant s'impromitu a sa tarega. Tui inveci ses sempri innoxi, ma no dd'arroscis mai. Oh fra', cun totu cussu chi depu pagai de aboghiau. Ah, s'aboghiau po su divortziu. E dd'as fatu. Totu est balla Gigina est torrada de sa mamma a Pauli e deu immoi seu bagadiu. Aici candu torru a terra mi potzu stentai a bufai una pitzotzedda a sa pasci. Ma poita a mesu tancheddu non dd'as nau nudda de su divortziu? Su est una crasula chi capassi de diventai dogna tzapulada 'e istoria e poi bolis ponni sa crasula chi no scit nudda, né? Eh. Cumenti est andada notesta? Eh, balla chi no m'arricu cun sa piscara di oi, no? Sempri prangendi. E chi tenis arrexoni, po beridadi de candu sa Regioni at fatu limpiai parit de torrai a nasci e torrai in su E spantu mannu chi is concas nobilis de sa Regioni dd'apant intzertau una. Mancai nci ant essi postu trint'annus. E si biri chi tocat a nci pentzai beni a is cosas. A dogna manera, beni o mali, deu oi cun doxi domus de arretza apu pigau giai doxi chilus de triglia. E tu so, Tu soddus. Una, un'atra collarega su contu 'e s'aboghiau. E bella frigadura divortziai. E ddu naras a mei. Castia, chi 'olis sa libertadi, perdis su dinai. Chi 'olis su dinai, perdis sa libertadi. E mancu mali chi non depis pagai is alimentus. No! A sinuncas. Bolemu biri. Tenis sa bingia, s'ortu e su terrenu. Sa ricca est issa. Lassa perdi e andat beni diaici. Eh, diaici m'agatu Ti ses lassau de signori, ses stetiu fintzas sfortunau, po mei puru. Eh no, po chi, po mei, sa fortuna est tzia Annalena chi nci dda papat su culu tou. Ita? Tenis arrexoni però, ddu scis, au sortau beni, ariseru faendi cocciula, binticincu chilus de cocciula niedda, apu agatau dinai. Ah, as biu chi ses sfortunau? Sa fortuna 'e tzia Annalena, apu nau, una trintena 'e munedas becias, dinai scadiu, oramai no est nudda. Stugiadas. Una cosa est s'antigu, un'atra cosa est essi beciu. Is cosas antigas balint! O fra', ma ddu contas a mei? Mi praxit a maciai. T'arregordas candu is becias nostras coiant su pisci in mesu 'e arruga cun sa lupa? Pruineddu, craboni, su diaulu, is ciciddas! E su bellu fragu chi rompiat is pannus de pitzus e. Bonita comenti sa cupa in s'arruga. Casta chi non ti dda furant subitu subitu ti 'onant una collare automobili apetigada cun su pisci. Ma ti t'arregordas is bufaronis de palla totus pintaus? Mi ddus arregordu. No, no, ma ddu scis chi ddus apu bius s'atra dì, mèrculis passau su mercau de Santu Benedetu in Santa Arega, sei ca imoi ddus bendint po su barbecue. Poita? Su barbecue, gnora, est unu fucili modernu, una cupa cun is cambas, sceti chi nau frantzesu at a balli de prus. Oh, ant a tenni sa barbacu, ma de pisci non cumprendint nudda. Ma gi ddu scis chi nc'est genti chi prima de dd'arrustiri sciacuat sa lissa, dda smatzat, ddi fùliat is ossus! Ehi! Ita? Viaggius gaurus sconcaus dilinquentis! Nosus totu sa noti in mesu 'e s'acua atitirigaus a pigai sa grazia 'e Deus e issus a dda strupiai. Una bella satzara de lissa arrustia cun totus is sentius comente Deus cumandat, ah? Seghia a tanchieddus, schironada cun su lau, arrustia beni beni, Salia! Eh, però deu prima ndi bogu. solos e mi preparo sa buttariga. Eh, nau deu, a ci fuliai is concas. E ita bolis? E oh, su burricu no papat sa fara? Is casteddaios di oi papant cumenti is fraris Marceddu. Mancu sa spina ci aturat. Misia misia sa cupa. E issus poniant su fogu asuta de s'arretza de su pagliariciu, dda preniant de sparedda e si poniant a coi. A mesu cottura, unu donat unu corpu de marteddu a s'arretza e sa sparedda si furriat a sola a sola. E a sola a sola, sceti chi su tzacadu chi s'intendiat no fiat su de sa Oh bada! No, fiat su polixi 'e su pagliaritzu tzacadì, eh! Teniant su scraxu prus mannu de unu magasinu. No nau, e ita s'arrutiu? Is bombas de su cuarantatresi! Ah, o Malario. Eh. Seu torrendi a pensai a su vaporinu. Eh, balla. Cussu ci bolit po si ponni a su bussigheddu. Tenis arrexoni, però bisi, candu cun su vaporinu piscant is de innoi, totu andat beni. Su malu, su narfu, su lòfiu, est candu lompint is foresus cun cussu dimoniu 'e istràscicu, segant, sfasciant totu e no nci aturat mancu fraigada. Calicunu de nosu però, comente fradi miu etotu, andat a pischi acanta 'e domu insoru. E bai, custu torra a su mari de totus. Giustu. S'importanti est a dd'arrispetai, a no segai, a no sfasciai totu cun cussu dimoniu 'e istrascicu. E cussu gei berus. Gei. E ita? A paga a chiama su carburanti. E ci fu paspagu. Ma deu seu curbu eh. Tocat chi andaus a ndi pigai atru oh. E andaus dai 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 e tzapu tzapu Filippi e non mi seghis su paneri. Bonu su professori! Saludi, Mesuracchi, e teo benendi sesi? Eh, comente dogna dì. Ma ita spantat Citizzanu a su professori? Ma ita no at essi chi signora Vittorina ci dd'at ispesau de domu o bolit fai a morti a nemicis? Non neris tontesas. No incumentzis cun su cani 'e conca di a mengianu chitzi, eh. Dicu, si ddu scisi chi una borta a scidu in su letu mi pigat a pamporis. Aici mi ndi pesu chitzi chitzi, calu a sa statzioni, mi pigu su cafei, una brioscedda, ma che no siat propriu de s'ofelleria, Pigu su giornali e mi ndi bengu a ghetai pensa. Oh! Ci passu s'ora, sperendi de no intendi is bassinus de nisciunus, e mancai mi pigu calincunu piscixeddu po domu, no nau meda, su tanti po mi fai una cassoledda. Una cassola? Fusteti E totu rutu, trubatu totu e calandeddu. Alasti mi fici trupiau de fessignoria. No, ma ddu sciri ita totu ci 'olit e comenti si fat sa cassola de su piscarolu. E tocat intendi aiu. Eh, si ddu fatzu intendi deu, si ddu nau deu comenti si fat sa cassola. Antzis, si ddu fatzu intendi a cazzola. Ascurti beni, obergi beni is origas. Teniri. Momento, eh, depu pigai cosa, nci 'olit cosa, seus atretzaus. Incumentzu a ponni aintru unu tianu. Unu paghijollu ollu de armanu e po su cundimentu de s'escaresciuta tomatta siccada pibireddu sa cibudda unu pagh'e allu su tanti sufficienti ponici totu aintru de s'ollu callenti aciungici puru una folligedda 'e lau aici su sofrittu est beni preparau a pagu a pagu si metti a murigai fintzas a candu no s'at a indorai e immoi ponici totu is arrogheddus de sepieddas e de frutigheddus Po una mesoredda sighi a murigai però fatu fatu Procura da ponni papagòciula e s'arragna. Ghetta s'angumidda, sa mitza e s'arrocali, duas o tres palarias o pisci de fundali, ca unu incantu de cussu feminedda, a ti solidda e ci ponit unu pagu 'e comunedda. C'est s'angumerdu giai beni smatzau, cocciula niedda o cocciula cau, ma sa muscionalla est totu tascarada, preparada a parti beni macinada. Arregordaindi de bonn'arriali, de pibiri nieddu unu bellu pagu 'e sali, colemus su pisci e in una pingiaredda prepara sa minestra cun sa freguledda. Custa est sa cassola de su pisciarolu. Custa est sa cassola, sa moda de Casteddu. Chi bandat sempri scusta cun d'unu zeccheddu, cun d'una rassa, cun d'unu bucali, cun d'unu fiascu, cun d'unu lavamanu, cun d'una carrara, cun d'una coberina, cun d'unu bomboni de binu nieddu. Oh! A su professori, faghet su boncioni de binu! Est troppu longu, ghetate! Aici si fat sa cassola su piscaru! Mi ses praxu meda. Però una cosa mi dd'as isballiada, eh? Sballiau deu? Eh, propriu tui. Ita dd'apu sballiau? T'as isballiau chi sa cassola bandat asciutta cun su binu biancu. Ma chi si dd'at postu in conca? Lei chi no ddu intendat, no ddu narat nisciunu, binu nieddu. Tocca serra tranquillu, biancu o nieddu, una cosa est sigura. Cun sa pensioni chi pigu deu, su pisci de su mercau ddu potzu biri sceti in cartolina, tanti nci costat dus soddus. O su professore, fusteti si prenit sempri sa buca de sa scienza chi tenit, però poburu fiat e morendi su famini a tura. Immoi mi scina ita stocchiara chi sempri sa cultura candu est stetiu bona faddina. No, no ap'essi arricu ma no seu nemmancu specchiau a terra, eh. Gratzias a Deus bivu cun dignidadi. Ma ita ndi 'olis cumprendi de cultura tui? Coxina! A su cuaddu briau sa sedda ddi piscat. E questo non capisce chiari, ma si s'acciuciuta de pressi de pressi. Saluri mesuranchi! Saluri Crucule! Buonu su professori! Saluri a totus! Eh, ma est propriu innoi no testa. Iscurti, iscurti, già s'ant a ecciare i pumperis. Su professori! E su libru candu bessit? Abetta, abetta, seu arriri su vapori de is capellinas est sempri arribendi e no lompit mai. Su libru? Su libru de su professori. At iscritu unu libru. Bravu! Narasiddu mesuranti. Depis isciri chi su professori si 'olit arricchiri cun unu libru chi at iscritu issu etotu. Sa storia de Casteddu, narat issu. Depeis biri sa genti giai in fila pighendi sa ispintas po ddu ligi po ddu comporai. Genti! E comente sa fabbrica 'e Sant'Anna no bessit mai. O Totonau, apu nau chi ddu depint portai in tipografia po ddu stampai. E cantu nci 'olit a fai unu stampu de unu libru? Pronto? Pronto? Chi è? Ah, Fisi! Eh, si dda portu deu s'esca! Eh, abarra tranquillu, va! Poita non chistionas cun su professori de cussas munedas? Naras. Eh, t'at a cunsillai beni. Munedas? Chi cali muneda? Fai si ca. Ai mira e no. Su mucadore de mulleri mia. Ai bi. Ai segundu tui non balint nudda. Conch'e cibudda. Tutta ci basi innoi ca mi seu innoi pranu, porta po prexeri sa luxi. Ma non dda bolit cu. Tui bendis trimuligionis, su professori seu deu, ca non cumprendu. E deu seu su binellu. Custas munedas funt antigas medas, ddu scis ita ti nau, portaceddas a su museu, dd'ant a cumpentzai. E mancari morit in su giornali! Cumenti ti si Davveru! Su giornali ddu scis candu ddi ponit? O candu crepas o candu nci portat a buiosa a bucada. Lassa dda nai su professori, fai comenti ti nau deu. Comenti? Comenti at fatu fradi miu. E comenti at fatu? Ddas at donadas a Martinica, scis cantu s'est fatu? Mesu milioni. Mesu milioni? Non ddu pongias a menti, andant a su museu, bolei! A Martinica! A su museu! A Martinica! A su museu! Ehi, a su museu a Martinica non ndi cumprendu prus nudda, aciabaidda! Funt is mias is munedas. Già apu a pentzai deu. Eh, giai mi scimmingiat sa conca a mei. Au, mesu racheddu, preparadì, apu portau giai cincu chilus, si no funt ses, e amisturau. Eh, como che a sola avventura, bogadi sa cocciula chi si dda ricummoni. Sa cocciula dd'apu scioberada una po una immoi de sa banghera, chi dd'apu posta in cussu sacchitu. Pigadiddu totu. No rindicare un arrigu, eh. Ah, sa portamu a Cusserbiano. E che s'arroxu. Oh, e cantu at a fai custa, custa, custa mistura 'e cosa? Beh, ma sceti po tui, fortzis. Donami otantamila francos. Otantamila francos po custa schiarada? No, tui ses tochendi a conca, bandant beni sessanta unu chi. Ah! Ah, lui s'est pretocchiau! Canta po tui, po oi, donamindi setanta non si ndi chistionit prus. No ndis bogat deximila francos po su traballu 'e sa coccia. Pitica sa sangunera. Donamindi setanta. Chi non nd'arrui de is manus, toca, bai, marca. Gasuba ca gasuccia su riu chi no est. Addio su professori. Una borta su piscaroni torrat a terra cun d'una barca 'e pisci e si faiat unu scarteddu 'e dinai. Oi torrat a terra cun d'unu scarteddu 'e pisci e puru una barca 'e dinai. A propositu 'e pisci, oh Maria! Sa filla? No, scarescidindi de cussu. Ma ti ses arregordau de stu giai su spirritu mannu po mulleri tua, su chi ti praxit a machiadura? Lompiu nc'esti. Giustu chi no scit nudda de su divortziu, toca, donadi leza! Immoi mi dda pilotu. Cè, po mesu rancheddu, non nd'apu pigau, non direi. E dda lassa a setzi, nci at essi prexada. E oh malaria! Chi non ndi tenis non ndi tenis. Ascurta, fa una cosa, donadi su miu. A su miu mi su rancheddu. Bolit nai chi nottesta Gigina mulleri mia pigat cussu de Cruculeu. Beh, adiosu. A s'arrendu, eh! Adiosu! Ciao, a s'arrendu. Adiosu! Allora, adiosu. Ariosu, paurosu, muccosu e tziddicu. Bella squartara de scoi. Addio su professori. Candu unu donat su pisci a sa mulleri, abarrit siguru chi nc'est sempri cancun'atru prontu prontu a si ddu donai. E candu a una femina su pisci ddi praxit e comenti. Ma mi dda bolis acabai de crastura. Oh, a nai chi bengi a innoi po no intendi bassinus, eh. E candu. A podi praxiri meda a cruculiai in is pinnicas de is atrus, berus? E candu ti 'olint bogai is ogus a unu tzurpu. Dognunu scit su suu. Ma mi fait pena chi funt amigus. Pensa chi una borta si boliant ponni po fintzas impari in sotziedadi po comporai unu vaporinu po ponni a cotzu, pa concorrenza insoma a is piscaronis foresus. Sentza sciri ita totu negat contra is foresus, una barca 'e tontesas, a chi benit a furai, a chi arresigat su fundu 'e su mari, a chi ndi pigat su E a traballu. tui chi ses bazuccu ti parit una tontesa. Depis sciri chi sa timoria po is foresus benit de sa notti de is tempus. Cumentzendi sa scièntzia! Nudda chi benit de mari, narant is antigus, chi depiant sempri batallai cun chini beniat de foras. Egitzianus, fenìcius, cartaginesus, romanus, spagnolus. Eh, non ti dda mascararence, teniat Sant'Arego ci fiat sa fiera. Fiat sempri calincunu de cumbati. Sempri calincunu a scegai sa mazza. E aici cun is contus chi si funt passaus de babbu fillu est berus, is piscadoris de oi puru sighint a timi chini benit de foras. E imoi ddu cumprendu poita non bessit mai su libru de Vissignoria, chi est prenu de cussus sciollorius at a bessiri crasi. Tui cosas de istoria non ndi podis cumprendi, tui non tenis tempus po ligi, tui su tempus ddu passas a ti fichiri in mesu is fainas de is atrus, panetera mala. Ascurti, imoi non si scuartit su professori. Chi est berus chi deu po ligi ligiu pagu, però arregordisì, Sa vida est unu libru obertu e deu, deu ci castiu aintru dogna tanti. E candu biu genti prena de pinnicas de mi parit unu certu pillonis, ma ita c'intru deu? A pensai mali est pecau. At essi pecau, però si intzertat. Jupiter dedit nos speras tuas. Ma su professor sa chi s'intendit mali, si intendit mali. As a intendi mali tui, facci 'e burricu olandesu, custu fiat latinu. Eh, ddu tollo per lu smaltu. Ma nami una cosa, custu tipu fiat predi o fiat scolanu? Ciorbeddu umanu, raga. Ascurta beni custu contu. E da sighire. Giovi, su babbu de totu is ominis. A mei non mi fiat nudda. Iat donau a donniunu una bèrtula. Custa. In su foddi de ananti at postu spinnicas allenas e in su foddi de palas at postu spinnicas proprias. Aici est andada chi is basucus, comenti a tui etotu, castiant sempri in su foddi de ananti, critichendi is spinnicas de is atrus E scarescendisi s'insoru. E propriu su brou. Dai, dai. Saluri professori. Saluri Ale. Saluri Mesurancheddu. Saluri Ale. Beh, Trupuleu, maridu miu, giai lompiu esti. Eh, funt giai lompius, fiat impari cun Palà. E te non ddu scisi chi su pisci si portat a s'arredu prima 'e obresci po ddu bendi e poi nci nd'at bisongiu de benni a nosu circa maridu. Eh, e a tui t'interessat calincuna cosa, e là sempri parada e cane cassa, crastula. Stiu e cassau. Cassa prus sa matzada bruta, no? A dogna manera non nc'esti nudda de acuai, Ddi bolemu arregordai ca oi s'arregioladori m'acabat de placai su bagnu nou cun su bidè e tocat a ddu pagai. Bolit nai chi si dd'arregordat candu benit a domu a si biri. Saluri Ale, e a si biri. A si biri, arrivederci. Casi chi fiast ignoranti ddu sciemu, ma mau aici meda no. Ddu scisi chi poi cussus dus a no essi tentu ancora unu fillu est una gruxi e tui nci as de sapiri. E arrexoni su professor, scusi, mi apu cracau sa manu. Rocca rocca, andaus a si bufai calincuna cosa de Monticheddu, ajo. E donghemi una manu a sbaratzai su logu, no fetzu su prexeri. Custu maccu si sciacuas cussa bucca 'e uru chi portas. Su bagnu lu placchia cun su bidè, bisongiat a abituare de pitiche, eh chi est aici, mi fait beni is atzas chi si torrat abituare de pitichedda e in bidda sua. Ma ite scarescia si chi fintzas s'atra dì si sciacuat sciacuat in una scivella, ita s'orari ma ti non la fa manu, e una borta a su mesi. E imoi s'est postu a piangi, esattu. A mei mi fait prexeri candu biu sa genti faendi miglioria in sa propriu vida. Castia cussa domu de via Genovesi, sa rughe 'e is piscadoris, sa chi dd'at lassau buitu, su babbu. E cussa barraca. E a pagu a pagu Trupuleu si dd'at torrada a nou. E imoi s'est torrada sa domu a nou, però, però, su vaporiu si nd'est arresciu. Ai su, sa domu, su fradi, su vaporiu. Imoi s'agatat a domu de signori, però andint a piscai cun unu ciu de dus soldi. Si imparat a certai cun su fradi. Ascurta, nè, aguantat. E su tzeracu puru, po cumenti fai. Tocca chi non ci perdas su gradu de sinu. Andaus a bufai a su mancu cun sa bucca prena non fueddas prus. E andaus. Aju. E chi mi pagat? E pigare, ndi a morri a pagai is depius c'est sempri. Intzandus a pagai ci pentzu deu, custu ti pentzit a morri. Eh! Eh, luxi e scuriu ant giogau a sighi sighi. E aici, de s'acabada de s'ierru seus lòmpius a su printzìpiu de s'istadi, ma innoi, in s'oru de su stani, sa vida, cumenti de duamilla annus, est sempri sa pròpia. Tocai un'atru sfortzixeddu, torrai cun nosus, ajo a su stani. Cruculeu? E ita ci fais? Brau, no gherende sa retza, si nunca ci dd'aspetu, ma lui prus a tostu ita ci fais innoi aici chitzi chitzi e poi Bistiu a sa cantara. Oi seu benniu a saludai su stani. E t'est partendi. Atru che partendi. De imoi innantis mi nci as a biri pagu e nudda. Oh stontonau, ita ses narendi pagu e nudda, t'arrivu a fai s'oreri. Atru che oreri. Mi seu apaxiau cun frari miu, bandu a piscai cun issu, cun su vaporinu, in mari biu! Poicè, pagu logu fu! Ma e cumenti stocara ti ses ditzidiu a chistionai cun frari? Eh, sa vida! Ma aguantai, chi morit depu nai un'atra cosa. Puru? Are, mulleri mia, Avete unu pipiu! Avete unu pipiu! Sai! Seu tropu cuntentu! Ah! Ma cumenti as fatu? E cumenti is atrus, no? E basta, ancora bolemu nai cun su dotori. Magari dottore dottori, totu al naturale. E bravu. Scimingius de conca, a mala chiana, eus pentzau dogna dimoniu de malàdia. Poi eus zerriau su dotori, dd'at donau a fai s'analisi e nd'est bessiu a foras chi avete unu pipiu. Eh, podis pentzai sa cuntentesa, ah? Nara, dopu ot'annus de coja. De coja e de provas, eh? Aici mi seu nau chi fiat ora de dd'acabai de mi sbalossai. E? Apu zerriau a frari miu Eus chistionau meda e immoi seus de acordu, bandu a piscai cun issu! In mari biu! In mari biu! Eh, pagu logu, fillu, vaporinu a mari biu! Addiu e torra a bessiri su soli puru imu! Ddu podis nai! Oppure! Ale, dice immoi! Aspetta chi pigu sa giacca e torru subitu! Aleni, Aleni, sceta, sposa mia, bella. Oh, Cuculeu m'at nau de su vaporinu, m'at nau de cui e m'at nau de su pipiu. Mi seu tropu prexau. Prexau tui. Eh, no, deu. Toca, setzi. Cruculeu est torrau pipiu issu puru est torrau a nasci e deu e deu seu tropu prexada ma ci pentzas unu pipiu non ci cremu prus giai giai eh e pentzai chi candu mi seu coiada totus mi castiant sa brenti e narant chi femu giai partera a pustis mi castiant mali. E narant chi femu fura. Sa genti non fait mai spassiu. Fa una cosa, lassade a perdi, no? Ma che sto cara ci fa si noi e ci? E poita ca depu andai a suspirare. A suspirare? Eh. Comenti? Ah, e po fai s'analisi. E cun s'apretu bollu essi sa primu. Toca chi andaus, eh! O Mararia, e ci si bieus dopu chi depu cumbinai a bufai. A galera, ehi! Eis chistionau mes'ora bosatrus, fait chistionai a mei puru, no? Duncas, s'arregordais cussas munedas chi m'agatau fendi goccias a su stanu? Est passau unu pagheddu 'e tempus, ma gei mi dd'arregordu. Dus mesis e mesu, ma deu apu fatu cussu chi m'at nau su professori, ddas apu portadas a su museu e m'ant promitiu unu premiu. Ah, unu premiu! Mi 'onant giai. Giai? Dexi milionis! Dexi milionis? E dexi milionis est una cosa si nau la fai. Su pipiu o sa pipia dd'ollu batiai deu. Ah, guarda, custu est siguru, s'amigu miu su coru. Beh, si bieus dopu, eh, po bufai, eh, po fai festa, eh. Toca andaus, Alenice. Adios, a si biri, eh. Ciao, si bieus. Alene Cruculeu unu filu. E chini sto cara si dd'abetat? Eh! E imoi o mesu rancheddu, buccheuru, chini sfutis ne de mari beni bentu e barchitas di oro iam di mironai iam di mironai. Tacca de don Manuca. Allu presente. A chi butta sa prete dolore Ciao, sto tornando a 50 primo mengiano. Uno chiarette s'arrezza sa, si non cacci da sternu. E ne sa regione, sa rezza stupa da castiara, sa tutta e controllare. C'ero svegliato, sì. La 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 la. Ancora cantenti, navo piacere, moricitis, non ma mi sa conta che te povero. Roberto Cannagana, ragazzi. Ma che tutta a manna, ragazzi. Tu! Saluri picciocco su, e dai, lo tu schizzano soi. Saluto su professore. Buono su professore. Ehi, su professore, ascolti poco va. Ehi, Ehi, e dai. a parlare a questo menciano se vedo su specchio de cantai, mi starà muinendo, sto tornando mi devi mangiare e prendi mi sta bocca aburrita. Si riusciamo che andate a Icci. Beh, per lasciare se foste TV, quando era rennescia a fiscare, ma un maggiore d'ubriaco. Non è che non sto bene a fiscare qui, corvaglio. È di più, spero, eh. Ah. E io sono professore, sa zozzo, dirigente uscì che te non ha messo la calletta, no? Era che lenta è molto di Su professor facile a reso, prendi il brischetto diario. Ti era annante, sa costa sagliole del mondo ci si calletta e c'è chi ci si si vede un bello scialandronetto di primo mangiare. Ah? Mi la riviene le sa regione. Ma la mesoretta scelta è buttavo in pollo mischiato. C'è! Eh! Tutto su mi ci azzicchiamo. Oh, guardate, fai su piacere una un'occhialetta e scossa sa, e le cucche, sì? E anda bene, andai, andai, andai. Sempre a me, lo a mi sacrificare, lo che baci e castigo tutte. È vero? Eh? Bosato si vedete, scanzonetta, scusate. Messia, messia! Claudio Villa! E, e tu Bellixedda, ita ci fais innoi? E seu benia po domandai dinai a cussu sgurdu de maridu miu poita depemu fai sa spesa e no nc'esti. Aundi si stumpona Mesurancheddu? Est andau cun su professori aundi Mundicheddu a fai una partiredda a cartas, at a torrai de innoi a una mesoredda. Ta spantu! Furaria. E va bè, abetaus, no depis fai. Non c'è nisciunu. Ah, acabada, eh, chi podit benni genti. A chi funt sa frente doloris de denti, funt tres dis chi no ddis biu. Eh, chini ddu narat. Est mancau. Ah, ma e aundi fiast? E aundi s'abogau po fai is paperis po su divortziu. E intzandus? Totu a postu, ma seu pagariu. Immoi iat a tocai a tui. E tenis arrexoni, ma no ddu sciu, mi parit de ddu trexi de prus aici. Ah? E bai chi innoi no trexis a nisciunus. Sutzedit in sa vida chi totus si stimant sutzedit a mei puru. E poi no fueddis aici oi bellixedda cumenti ses cun cussu bistireddu. Na, e cussu chi t'apu arregalau deu. Si, si. Ses unu frori. Unu frori. Immoi? Eh, ita chi siant biu a piciochedda, candu m'at connotu Mesurancheddu parebu unu cadaioni. M'arregordu, mischina, mammai, pobera e biura, Teniat sceti unu bistiri e ddu lassàt de issa sorri mia e de sorri mia a mei. M'arregordu, tenemus sexi annus. Oh, ascurta, ma cumenti fais? Si podit nai chi m'at fatu de babbu, issu. Eh, de babbu. De babbu. Unu babbu furbu però, t'at coiau chi teniast sexi annus. Chi dd'as iscagatzau abastanza, pariat sa chiledda. Segundu mei, immoi tui iast a porri a fai in tempus a torrai a cumentzai. Torra. Ma t'apu nau chi si podint biri. A chi ti pighit su sidi. No, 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 tenis arrexoni. Intzà faeus una cosa, tanti ci bolit ancora una mesoredda, eh. Quindi bai candu cussu de Mesurancheddu torrat. Passu deu cun s'automobili brum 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 a ti ndi pigai. Dimonius, mi praxis meda! Ma no ricette sponuta con che ci butta. Mesobi, c'è innoi ses? Eh, uh, cumenti andat sa partida? E comenti depiat andai? A sa gattetta custu stotonau cun d'una figura donat s'arrefi, o spiritu! Eh! Credu chi fiat currendi. A chini fiat currendi, scialandroni! Ta sei ca metteva anelli. Acabai da unu centesimu una partidedda a chiappa, no ses bonu. A dogna manera o Mesurancheddu o su professori. Apu fatu deu su tzeracu, s'apu castiau sa butega, is cannas e immoi su mundu andat a s'arrebesciu, bosatrus castiais sa sienda mia poita deu mi ndi depu andai chi tengu un'impegnu meda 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 importanti. Aciotta! E o fra si è importanti è importanti e ariosu de Grande ariosu, ariosu. Ariosu, murinosu e priogosu. Bella tzapula responsabili su professor Palai. A su note est a fischiai, a is tres diis una cummissioni meda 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 importanti e in domu sua no nc'est mai. E beh? E mancai nci at essi cancun'atru a su postu suu, ma issu non bolit istrobai, e chistioni de delicaresa dopo tutto, ddu nau sempri, Is mulleris bolint castiadas giustas. A chistionau sa Bibbia. E aici crescint comenti a Rosixedda mia, bravas meris de domu, e no comenti calincunu chi connosciu deu, pensa. Chi s'est comprau unu bistireddu nou a froris, chi senza essi beni parit unu figurinu, senza mi domandai nenti, tanti risparmiendi in sas figuras. E no comente certas bulleras chi connosciu deu. Ma mi dda bolis acabai de criticai, ses sempri peus. Parit chi at fatu una pesca miracolosa, poi dd'ant a ponni fintzas in su giornali. Ma non m'amulit sa conca che mai mai candu andamus nosus a piciocheddus a fai sa pisca a mulixi, pigamus tanti de cussu pisci de ddi torrai a arai. Ma che ti dd'at a sciri fusteti de pisca a mulixu? Dai, dai chi deu connosciu sa pisca a mulixu mellus de tui. Beh, imoi non bogheit barra su professori, fusteti at a connosci su latinu, su gregu, is tabellinas. Ma chistioni 'e pisca mi parit scarsu meda. Poi arrispondeus a s'interrogatzioni de custu bellu maistru. E no chi sia intendi. Oi oi oi, sa pisca a mulixu, sa pisca a mulixu, duncas, is piscadoris batiant cun d'unu fusti su fundu de sa barca, serbiat arremòriu, meda arremòriu. E fintzas a imoi gi ci seus. Si spannàt a dogna parti. Aici su pisci atzicau curriat avolotau, trampau in mesu de sa costa e de una arretza posta a mesu luna furriat cun is puntas de is corrus. Faci a terra. E faci a terra. Aici. Fuendi conca de s'acua arta, su pisci acabàt in s'arretza prenendidda de gràtzia de Deus e de arrichesa. Custa manera de piscai s'agatat in medas logus, in Àfrica, in Polinesia, in su mari de s'Ìndia. Ma est puru su burricu puru! A chi non rincrosa? Sta ligendu unu libru! No unu libru, su libru! Ma ita mi sta narendi, non balit, dda ligiu! E apu ligiu, ma ne, aguanta e castia beni, est lompiu su vapori 'e is capellus! Si, si, di brullioni! Si est beru, si est propriu su libru 'e su professori, petz'e arena. Sa storia de Casteddu. In is contus de Arruga. E ma ti donat s'acostu puru, andat beni? Intzandus no chera iscudi, no chera bufai. E po cussa apu portau sa malvasia, piga duas tassas chi bufat. Ah, no lassas discendenti, su governu gi no si lassat sentza. Aju fina a innoi. Certu chi no s'at a arricchiri bendendi su libru 'e fusteti a genti comente Palaria. E poita? Poita? Est chi no dd'essi atacau àtera tzachendi su fàmini priogosu. Nara, arregordas cussas monedas chi Palaria iat agatau in mesu de su stani, eh? Ei, ddas depiat donai a Martinica, si fiat fatu dus soddus. E issu ddas at donadas a su museu. Est sempri paulosu. E dd'ant donau unu prèmiu. E ita chi dd'ant essi donau dus soddus? Deximila francus. Dexi millionis. Cantu? Dexi millionis! Mi dicu su culu! Dogna conch'e corru tenit fortuna. Eh, però immoi iat a depi pentzai a s'amigu, a Cruculeu. E dd'at pentzau. Oh. E aressi Palaria etotu a batiai su fillu de Aleni e Cruculeu. E, e, e su. Ma chi fiant unu furus! Tui e su sciorbeddu, Lucu! Sempri prontu a criticai e a forrogai su certu pilloni! Ma chini, deu? A ci mai intandu! Cess! Mi ndi fia bessendi de conca chi depu portai custu pagu 'e pisci a sa piola de Mundicheddu! Cess! Mancu mali chi mi seu arregordau de no mi scaresci depu portai custu pagu 'e esca a Pisinu su liauneri chi depiat apicai su posti, ca est in su negoziu po pesai. Cess! Mancu mali chi mi seu arregordau de no mi scaresci chi depu portai custa cassola a Rosixedda a mie su dinai po sa spesa, ca est in su magasinu. fortza de si fichiri is fainas de is atrus nd'est scaresciu de traballai e de fai sa spesa po domu. Ita bella paxi! Custu est su momentu de mi gosai su pipieddu miu. Ah! Ah! Bellu! Professori! Professori! No nc'est asseliu, torraricci in su bartzolu. Ita? Oh, professori! Ale! E cale est aici assusta? Setzi! Calma! Calma, Ari, contamilu, it'est? Femu bessendi de s'ispidali, e cun Cruculeu, e po fai a lestru seu passada de su pronto soccorso. Ite at a biri? A Palaria! Palaria, mesu stontonau e cun sa faci prena 'e sanguni. Pariat una rara spartarara. Ma est gravi? No, dexi puntus nd'ant postu. Mancu mali. Ma comente est sutzediu? Palaria etotu s'at contau is contus. Anca fiat torrendi a Casteddu de sa Rughe Calamosca, candu Una gatu niedda dd'at atraversau sa ruga e ita at fatu, issu s'est frimau trucu e sa machina 'e s'aliga chi portàt avatu dd'at istumbia a forti. Machina bona! Eia! E issu at sbatu in su birdi de ananti e s'est segau sa conca, antzis su fronti. Su fronti, e atrudda? No, pagu cosa. E mancu mali, s'est stetia assortau, si podiat fai meda prus mali. Ma immoi, ma de cruculeus seus assicaus, eh. E ddu potzu cumprendi, e de su restu, immoi calmadi, poita sciu is cunditzionis tuas ormai est cosa fata. Ma no est mancu acabada aici. No. No. O Aleni, apu lassau is tanallas in domu po ndi bogai is fueddus de buca. Mi ddu podis nai o no mi ddu podis nai su chi est sutzediu? Candu Palaria fiat chistionendi cun Cruculeu, deu mi seu acostada a cuss'omini chi nde dd'at acumpangiau a s'ispidali po mi fai contai beni cumenti fiat sutzedia sa cosa. Eh. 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 L'hai spaccata! Ma mi ddu contas o non mi ddu contas? Ita est sutzediu? Eh, no ddu sciu chi siat giustu. Sciu chi siat giustu. Si, si, si ddu nau, si ddu nau, tropu bellu. A comà, ci fiat ora? Cuss'omini m'at nau chi impari a Palaria ci fiat una femmina. Ci fiat una femmina. Una femmina e beh, ita nc'est de mali. De mali nc'est chi candu dd'ant stumbia issa si nd'est ghetada de sa macchina e s'est fuia cumenti una macca po no si fai biri. S'est fuia po no si fai biri. E in prus anca portàt un'ogu totu unfrau, su genugu insangunau e currendi ca pariat una machina 'e scriri. In totus modus, chi si nc'est fuia currendi, mali meda no s'est fata. Però as biu Palaria, eh? E cussu stontonau de mesu ranchidu narat chi fiat unu santu Mauma, mi parit chi custa est finas su peus. Ca sa arribendi fut. Aleni no neris nudda de cussa femina chi 'olit Palaria a ndi chistionai. Custu est siguru. Oh, Palaria, ma caracca no ddu scepiau! Nudda, nudda. T'apu nau chi oi obresciu beni at a scurigai meda. Ddu naras tui. Fai-mì setzi però, eh. Beni, beni. Acosta, acosta. Eh, dimoniu. Aderezza. Apa! Su professori, chi andat beni s'assicurazioni mi torrat a fai sa macchina a nou e mi 'onat dinai po su guinzagliu puru. Palaria tenit arrexoni, fiat una bella dì de soli, emus detzidiu de afestai e afestaus aici etotu. E dai, deu apu portau sa malvasia. E nosus puru. E deu apu portau su sinu. E Marui Palaria oi fiat acanta acanta istrupia sa festa. E poita? Oh. O su professori, una ghiatuniedda! Una ghiatuniedda! Depis isciri chi sa timoria po sa ghiatuniedda benit de is tempus de candu non fiant no is morus. Candu scis ita faiant? Nci amollànt is ghiatus nieddas de is navis in mesu 'e is campus po controllai chi non fessint avvelenaus. E aici est aturau chi immoi puru is casteddaius candu bint sa ghiatu niedda timint, poita nc'est su fatu de is nieddus. E immoi is nieddus benint a Casteddu O po circai traballu o po giogai a tzughiai. Ehi, ma deu po remunai beni Eh, o su professori, ita bimmi. Immoi buffaus. E immoi buffaus, ma poita seus buffendi? Po su libru. Po su pipiu. Po is milionis. E tui ita as tentu a conca? Nudda, nudda, ho mesu un'ancheddu, sceti una collare macchina 'e saliga po aggradessi. Po mei ndi dd'ant segau is corrus, ma nci torrant a cresci. E non c'est chi sa massa va bendire, Pigliarina arassa e buffa cun nosu, tu moi, aiu, povereddu. O su professori! Discursu! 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 Ah, dd'eis bòfiu bosatrus! Eh, dai, dai, nci dd'eus fata bella, moi nci dd'acabat po cras. Duncas, duncas, Dognunu in sa vida si depit donai de fai po lompi a su disigiu suu. Deu apu disigiau de publicai su libru e cun su studiu e sa passientzia e mellus nci seu arrennesciu. Aleni e Cruculeu ant disigiau unu fillu e dopu ot'annus de provas e mellus nci funt lompius issus puru. Fintzas Palari chena bisongiu de dinai, una borta e bona chi at fatu s'onestu, nc'est arrennesciu solu. E deu apu comprau s'arrolasa de sa banchiadedda. In conclusioni, totus si depint organizai e si depint donai de fai po lompi a su disigiu insoru. Sceti chini batallat podit binci. O su professori non feti seu cunvintu, chi tengiu un'architettu e tengiu unu burritu. Deu seu presidentu e tengu su suspittu, como steti est s'ora de si ponni in d'unu ospitziu. Cun fueddus prenus de prosopopea, mi sta pighendi a brenti e mi fait benni sa diarrea. Mi cumentzat feti piri piri. Cantu prus chistionas de prus pigat a arriri. Deu ddi nau chi conta fustei tui tenit sali. Candu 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 andat a su spidali. Laralalalalla laralalalalla Ponga su rabu e no mi tengiu cun sa scientzia. O mesuracheddu prus perfettu orixi ghetat mari derettu derettu. Is fueddus mius no cumprendint s'importàntzia. Est unu sceti de malesa e de ignoràntzia, eh! Non as tentu mai nisciuna istrutzioni, poi fai po gàmbara e poi po mulingioni, tenis su ciorbeddu piticcu piticcu, ses unu molestu, ses unu burriccu! Atru che burriccu e totu macchiolu, T'apu nau de prima non balit unu frori. Pongat unu rapu a totu custa scientzia, zinta di nampi chi si dat unu muru. O mesurateddu o su professori, dd'olis acabai a su si su muncori, dd'olis acabai de abetiai, donasi sa manu, custa est s'ora de bufai. Donasi sa manu, custa est s'ora de bufai. Donasi sa manu, custa est s'ora de bufai. Alleggergè! A sa saludi! Saludi a totus! Arro! Arro! Arro, ite est succe? Arro, donami una carina! Su ginugu! Arrosa sa sposa mia, ah, contami totu, narami totu, su lancosta, si andat a domo a ddu circai non ci fiast. Non ci fiat. Non ci fiat, ite est su spantu? Eh, no, E a marolla cun totu cussu chi m'est sutzediu. S'atzìchiu! Eh, contami, chistiona. Si scit chi custu mengianu mi seu bistia po andai a fai sa spesa e bolemu passai ande tui po mi fai donai unu pagu 'e dinai. lassau in domu cun su timoni de dinai. Appena serrau sa porta 'e domu e fatu su primu scalinu, candu s'est trobedau unu pei e s'est alliscinau. Fatzu cumenti pensai e tocu unu scurtore cun sa conca in su curri in manu. E su dolori tropu forti fa torrai a fai arrui. E apu fatu totu sa raba trexina trexina. Si stendi su paneri in dogna maladitu scalinu. E fatzu po mi torrai a pensai. E ci crobu su pei in una arrosa 'e saboni. In calicuna cun che cibudda nc'era lassau is nexi. Eh, nexi tu sci non ndi trocu mai saboni. Mi paret una bardufula machiada cumenti apu sighiu a arrui, perché mi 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 Cosa però crei. Già non est segada nudda, berus? No, si gratzias a Deus. Ma, ma cum'at? E cussu magnoneddu a s'arrevesciu su denanti a palas. E cussu magnoneddu su denanti a palas. E cali magnoneddu? Cussu. E si biri chi. Si biri chi. Si biri chi. Cali chicchiricchi? Si biri chi cumenti femu furriotendi in sa nudroxa non arribat a tempus a si torrai a ponni su muru, no! Oi oi a Tabarita mischinedda e totu scepiadi s'est seghendi is cordas mischinedda lassadda in paxi beni Arrosa beni. E comenti mi leai? Oh, custa seu totu scepiau deu puru, dda cumprendu. Beni. E andara beni diaici. Oh, podiat andai peus. Naute. Su professori Immagini chi sa rexoni. Si bisi nci fussi in mesu calincunu santu, poita Rosixedda mia puru est una santa e no comente certas mulleris chi connosciu deu. Chi connosciu deu. Tocchiai, oi festa fiat e festa depit aturai. Eh, però su professori, eh, su discursu est giai fatu. Eh, anda, anda, anda. Però, immo, a s'acabare sa giornada, castia chi no chi si boleus buffai cussu tzicheddu 'e malvadesa. Totus prontus? Eh, no. Unu, dus e tres, A sa saludi! Eh, Alinixedda, toca chi andaus chi est tardu, eh. A si A si biri, eh, a Andai si su biri. fumu est a torrare s'andreadori, a mi stoccare ses andendi, mi lassas innoi, stropiau, sa macchina segada, daghi no ribatto su pipiu. Eh, oh mara, che vuoi ci paghi, dai. Oh, Oh, a si biri. oh, ariosu. Ariosu, ariosu, paulosu, barrosu, cerosu, merdosu, mindigosu, priogosu, tziticosu e currulucu. Andau si ndi fut, acabau s'avolotu. Custa est sa mellus ora, est s'ora de sa paxi, est s'ora de gosai. Ah. Cantas e cali citadis podint vantai una presentada aici? A sa manu dereta su stane Molentargius, aundi a su soli ddi bint is mangonis po genti arrubia. A sa manu manca su stane is piscaroris, Sant'Aini. A mesu sa sede 'e su Riali e de una parti a s'atra duas spiaggias longas, Giorginu e su Poettu. Ma est in su stane 'e Sant'Aini chi de milli e mill'annus ominis cun sa peddi cotta de su soli e tzaccada de su frius ant traballau, biviu e mantenniu sa famiglia pischendi e su stani ddis at donau anguiddas e filatrottas, babaulleddas, buconis, prutus, cambaredda, carina, cavulu, cavadda, cocciula. Conchedda lissa, triglia sègiu arreu, paredda 'e maccioni, musculu 'e barau. E dogna grazia 'e Deu. E poi, cantu contus connoscit su Stadu.